Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi an'ama alaina wa hadana ala dinil Islam wa ala talabil ulumin nafi'ah wa alal ulama wa alal hurriyah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Nurullah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy syani wad daraji, ya Rasulullah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim, ya Rasul. Rabbi ghallibna bi barakatihim, tsumma sallimna bi hurmatihim, ya Rasul. Wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani, ya Rasulullah. Amma ba'd, para ulama, para masyayikh, para kiai, majelis keluarga Pondok Pesantren Al-Is'af Kalabaan, khususnya Sayyidil Am Kiai Haji Wakur Rais, jhughân pengasuh Pondok Pesantren Al-Is'af Kalabaan, Kiai Haji Latfan Habibullah, sadhâjâ panitia penyelenggara Multaqa Romsis kelima alumni santri Pondok Pesantren Al-Is'af Kalabaan, ka'dinto bersama KH Abdul Azim Khalili, Kepang, Bangkalan, Madhurâ. Cuma beliau teppa' songkan, namong insyaallah dhâggi' bisa molang sanaosa beberapa patah kata dâ' ka dhân kaulâ sareng para ajunan. Manabi muqaddimah, dhân kaulâ ampon la ngangghuy ghi' bhuru nèka muqaddimah dâri beliau. Nèka barokah dâri beliau. Beliau ka'dinto manabi molang muqaddimah nènga' ghi' bhuru kènto pon bâdâ "Ya Rasulullah" ngghi. Makana tekka ghulâ ghi' bâdâ sowara patapana nèka. Èjâ-kajâ bân ghulâ ghi' kabi binangun. Karana ngambri barokana beliau. Malam mandhâr saos beliau èparèngana dhâli sehat. Bân malam mandhâr ghi' èparènga lanjhâng omor. Malam mandhâr terros bisa memperjuangkan agamana Allah, terros bisa nerrossaghi perjuanganèpon para ulama. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, para alumni Pondok Pesantren Al-Is'af Kalabaan, baik alumni banin maupun alumni banat, lakè'an maupun binè'an. Sè molaèn taon mangkèn nèka pertama kali alumni binè'an panèka jhughân èondhâng. Tapè jhughân sè èondhâng nèka bânnè langsung alumni binè'an, tapè sè èondhâng panèka lakè'. Bâkona èondhâng binèn malolo. Sè ngondhâng pas kè'-lakè' bâgiyân alumni-alumni Kè Maimun nèko, Bang. Nèka bisa dicurigakan nè. Ateppa' ka Kè Taufik katowan mangkèn nè. Atas nama Kè Taufik, orèng saè, orèng Iblis akhèrra. Nèka èngghi ra-karakana jhughân sakalèyan. Malè ngaterraghi, dhâddhi ta' mangkat dhibi', sabâb mon mangkat dhibi' kan malarat. Kan manabi bhândhâ kan saè. Alhamdulillah, kita banyak bersyukur dâ' junanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala karena sampè' saat samangkèn Pondok Pesantren Al-Is'af ka'dinto lagghi' tetep ala asasihil awwal. Dhâddhi tetep atas ta'sis sè dhimèn ghi' masana muassis Kyai Haji Habibullah Faiz. Sehingga kita ta' kehilangan panutan, ta' kehilangan cermin, ta' kehilangan teladan. Pagghun ghi' bisa. Sabâb neng akhir zaman ka'dinto bhâkal kakorangan figur teladan. Tapè alhamdulillah, è ka'dinto èparèngè ghi' tettep, bahkan jhughân è dâlem saat-saat isu corona besar dan dibesar-besarkan, ka'dinto neng ka'dinto pagghun ba'la ikhtibar tetep tepat pada waktunya. Èngghi. Iyâ bâliyân iyâ pagghun, padâ pa' katon bâli, iyâ abâli. Alhamdulillah jhughân mangkèn panèka multaqo, dâpa' ka bâktona multaqo, iyâ tettep ajhâlân multaqo. Alhamdulillah. Ka'dinto sala sèttong barokah sè sanget paddhâng dâ' ka dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, bahwa ternyata pondok pesantren kita ka'dinto pagghun abimbing kita di saat orèng laèn panèka diobo'-obo' akidana. Sampè' bâdâ sè parcajâ bahwa corona panèka manolar, alhamdulillah, kalabâ'ân ta' maso' corona. Èngghi. Alhamdulillah. Isu corona pun jhughân tettep ta' maso'. Artèna, ka'dinto tettep ta' parcajâ jhâ' corona nèka nolar. Èngghi. Sabâb molaèn ghi' kènè' neng ka'dinto nèka lakar èajhârin ngajhi kètab Riyadhus Shalihin. Èngghi. Neng kètab Riyadhus Shalihin la adwa. Èngghi. Tadâ' panyakè' manolar. Pas bâdâ isu cèk-lècèk, par-carpak, misalnya, pagghun ta' parcajâ. Èngghi napa èngghi? Jhâ' rèng 14 abad yang lampau Kanjeng Nabi ampon la ngabâlâ, tadâ' panyakè' nolar. Mangkana pas ghi' buru-buru nèka panyakè' nolar, bo, kalèro jârèya. Pagghun lècèk, wa. Bâdâ orèng panèka sè terlambat, sè ta' parcajâ terlambat. Dhing lènga' mangkèn ghi' buru ta' parcajâ, mongko èco-koco molaè sabbhân. Bâ ma' ghi' buru apangrasa. Ma' tèghâ kaabânan nèka ghi. È ka'dinto nèka la èkabâlâ molaè sabbhân, ghi' tadâ' isu corona, ghi' tadâ' isu flu burung, ghi' tadâ' isu AIDS, ghi' tadâ' isu SARS, HIV. Nèka ampon la èkabâlâ tadâ' panyakè', no. Dhâddhi ca'an sè hars, ars, napa nyamana SARS, AIDS, HIV, terros flu burung, terros sampè' ka corona. Nèka èsebbhârraghi nolar ka kabbhi. Tapè kita tetep yakin bahwa pagghun teppa'an sè ca'an Kanjeng Nabi. Èngghi napa èngghi? Alhamdulillah. Adâ' panyakè' manolar. Urusan panyakè' buktèna cè' bânnya'an. È ka'emma buktèna? Arèng nyèlo cèthak, ta' jhât la sabbhân mon nyèlo cèthak. Èngghi nè. Panas, iyâ ta' la sabbhân mon panas. Èngghi napa èngghi? Bâto'an, iyâ la kan sabbhân. Flu. Sabbhân, kan? Rèng tapegghâ, kan la sabbhân. Èngghi napa èngghi? Lakar lakona kakabbhi, ghun nyamana nyama anyar, anyama corona. Iyâ, ta' sial, bhunten. Ta' sial, karana dhâbuna Kanjeng Nabi ghânèka ta' napa nyamana, tadâ' panyakèt nolar. Mon bâdâ hadis, "Firra minal majdum, firaraka minal asad," nèka bânnè nunju'aghi jhâ' nolar. Èngghi. Ghun ka'issa' ma'lè ta' sampè' ro-morowan orèng laèn. Tako' mè' capo' ghi' pas ro-morowan rèng laèn èsangka manolar. Jhâ' justru ka'dissa' ma'lè ta' sampè' nganggep jhâ' bâdâ panyakèt nèka nolar. Tako' ghânèka ongghuna soro nyèngghâ dâri panyakèt majdum panèka. Bagi orèng sè kowat imanna, ta' manabi nyèngghâ, ta' manabi firra, ta' osa buru dâri panyakèt majdum panèka ta' manabi. Manabi Sayyidina Umar panèka è bâktona entara ka Syam. Ternyata neng Syam bâdâ panyakèt ta'on, abâli. Itu pun jhughân bânnè ngabâlâ jhâ' bâdâ panyakèt nolar, bhunten. Mon bâdâ panyakèt ta'on, orèng sè bâdâ neng è dâlem jhâ' buru, jhâ' nyèngghâ. Jhâ' nyèngghâ. Nyèngghâ panèka bâgiyân dâri larangan syariat. Nyèngghâ dâri tempat panèka. Napa polana? Berarti kan nganggep panyakèt nèka nolar. Jhâ' nyèngghâ. Ta' osa nyèngghâ. Mon matè sampè' èberri' imbalan bân Allah, èngghi panèka syahid. Ollè syahid. Coma mon orèng sè dâri lowar, jhâ' maso' ka tempat ta'on, sabâb tempat ta'on panèka ma'radus sukhti. Dhâddhi tempatta bhendhuna Allah, tako' mè' teppa' ka bhendhuna Allah, pas bâdâ orèng dhâk-mangadhâk, "Ya' engko' dâ' enna' rè Allah Ta'ala bhendhu ka dâ' enna'." Enga' nèka, ma' ta' sampè' enga' nèka, jhâ' ghâl-majângghâl artèna. Nèka bânnè kèng karana panèka ngabâlâ nolar, sobung panyakèt nolar. Buru dâri matè tidak ada manfaatnya. "Qul lan yanfa'akumul firaru in farartum minal mauti awil qatl." Kabâlâ Muhammad, tadâ' parlona kowa orèng jârèya buru. Mon buru dâri matè atau buru dâri èpatè'è, parcoma. Mon bâdâ orèng panèka buru dâri matè, mala sajân èpamatè bân Allah. Jân èpamatè. Nèka terbukti dhimèn. 40.000 bâdâ sè adhâbuwâghi 80.000. Polana buru dâri matè nèka jân èpamatè, jân. Ta' dâpa' ka ajhâl. Ma' bisa. Èngghi panèka kasokan Allah. "Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral maut. Faqala lahumullahu mutu, tsumma ahyahum." "Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim." Apa ta' tao bâ'na kabbhi? Apa ta' tao dhibi' Muhammad? Kan bâ'na la tao nèka maksodda. Bâdâ orèng panèka buru. Kalowar dâri romana buru. "Wa hum ulufun," orèng jârèya pan-bârâmpan èbu. Sè maksod pan-bârâmpan èbu panèka, bâdâ sè adhâbuwâghi 80.000, bâdâ sè adhâbuwâghi 40.000. Hadaral maut, buruna karana tako' ka matè. Faqala lahumullahu, maka pas adhâbu Allah Ta'ala dâ' ka orèng sè 40.000 panèka, "Mutu, matè bâ'na kabbhi." Kèra-kèra matè napa bhunten? Matè, ta' dâpa' ka ajhâl matè. Boh, ma' bisa, ècermet jârèya pola. Ta' katoman. Nèrè kan sèngko', pa ta' bisa mamatè polana buru. Pa ta' bisa nyeddhâk. Tapè karana panèka ta' dâpa' dâ' ka ajhâl, ollè samènggu èpaodi' polè. Malè sampè' dâpa' dâ' ka ajhâl. "Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyadah." È dimma'a bhâi bâ'na rèya, pagghun ètemmo bân matè, pagghun ècapo' patè. "Walau kuntum fi burujim musyayyadah." Tekka' bâ'na kabbhi rèya bâdâ sèttong bhinteng sè kowat sakalipun. Napa polè ghun bhinteng panèka ngangghuy pong-totopong? Dhu ka'emma'a. Ta' kèra pasanan bisa lanjhâng omor polana ngangghuy masker. Nèka fi burujim musyayyadah, è dâlem buruj, buruj panèka bhinteng. Musyayyadah sè èpakowat sakalipun tettep ècapo' patè. Mon dâpa' ka bâktona matè, matè. Napa polè ghun becco malolo, ghi kan? Kejjhâ'-kejjhâ' becco, kejjhâ'. Asabun, sakejjhâ' asabun, jhuko' emma'a. Ta' kèra palanjhâng omor bân lako sabun malolo. Mon panèka lako ècapo', napa nyaman mon èbâgi kalanjhâng omor, tèka ghulâ nyambiyâ jerigen ghulâ ro' jhâlân becco terros. Pola mè' tèka tabra'an, pas ta' matè. Jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâ'ân kabbhi rèya tèka alapa buru, mon dâpa' ka bâktona matè, labarazal ladzina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. Dhâddhi tèka bâ'ân, "Walau kuntum fi buyutikum," dhâbuna Allah. "Walau kuntum fi buyutikum," bâjâ sèngè bâ'ân rèya. Fi buyutikum, lockdown neng è bengkona malolo. Èngghi. Bâdâ bhâsa lockdown nèka ternyata, èngghi. Jhâ' la èkabâlâ, jhâ' bâdâ orèng cowang mangkèn, èngghi. Labarazal ladzina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'. Mon dâpa' bâktona èpatè'è, tèka neng katèdung, no èpatè'è. Ra-kèra parcajâ napa bhunten? Parcajâ napa bhunten? Nèka dhâbuna Allah. Coma mangkèn panèka maka maparcajâ dhâbuna Allah Ta'ala bân dhâbuna orèng fasik-fasik, munafik-munafik, syirik-syirik sè bâdâ neng medsos. Parcajâna kamma sampèyan? Napa? Ongghuwân. Alhamdulillah, nèka ghun teppa' santrè kalabân ongghu. Mon sè bânnè santrè kanto nèka parcajâ'ân ka sè medsos. Encan medsos soro tako', tako' ongghu, èngghi kan? Encan medsos panèka nyebar, nyebar, tako' ongghu. Encan medsos panèka nolar, ya sè nolar ongghu, sanèka. Èngghi. Encan medsos panèka soro ngakan tellor tengnga malem. Cè' ghâmpangnga co-ngoco ghulâ bân sampèyan, èngghi. Cè' ghâmpangnga co-ngoco. Pokokna la cè' sè nyaman nolès, sè nyaman nolès, sè tebâ sowara, sanèka la pas jhâbârraghi, la ongghu ka kabbhi sanèka. Makana bahaya manabi orèng panèka pas ta' ngajhi aghâma, mangkèn panèka bahaya, cè' bahayana. Dân kaulâ cè' asokkor ka Allah Ta'ala. Bi' rèng towa sabbhân, bân dhi'-majhâdhi' jhughân kaulâ panèka èsabâ' neng è, napa nyam pesantren-pesantren sè alhamdulillah. Pesantren Sidogiri, Papar, terros ka Petthuk, terros ka Darul Lughah, terros ka ka'anto, alhamdulillah. Dân kaulâ cè' asokkor ka Allah Ta'ala. Asokkor dân kaulâ jhughân ka orèng seppo bân ka ru-ghuru kabbhi panèka. Sabâb sè nyabâ' dân kaulâ ka Sidogiri jhughân tamaso' almarhum muassis pondok pesantren ka'dinto. Bahkan jhughân sè ngaterraghi dân kaulâ sampè' sè ngamètaghi beliau, Yah Habibullah Rais. Sampè' dân kaulâ jhughân ka Papar jhughân. Beliau ta' sempat karna dân kaulâ lakaran mangkat kadhibi'ân ka Papar panèka. Rèng seppo dân kaulâ nèka teppa' songkan, dhâddhi dân kaulâ berangkat kadhibi'ân. Beliau ka'dinto nyapot entar ka dân kaulâ, èsarè Papar panèka. Padahal, masyaallah, katona ta' dâpa' bhunten èngghi mon mangkèn ghâmpang main HP-an, bâdâ Google Map, èngghi kan? Nah, sabbhân tadâ' pan-ponapan, tapè èsarè, masyaallah. Nèka syafa'atna beliau. Para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata mangkèn nèka èkarassa bi' dân kaulâ jhâ' sakènga, kaulâ jhâ' sakènga panèka ta' èpamondhuk can dân kaulâ. Yèktèna kaulâ panèka cè' ghâmpangnga parcajâ mangkèn nèka medsos nèka cè' ghâmpangnga. Orèng co-ngoco orèng. Bahkan sè bahaya panèka, mangkèn panèka na'-kana' sakola'an soro jhâ' maso'. Soro asakola online. Èngghi? Nah, bersekolah online. Dhâddhi, ghuruna maso', morèdda ta' ollè maso'. Ta' ghilâ, nyang. Nah, èngghi. Èngghi, nèka kenyataan mangkèn nèka pon. Orèng asakola nèka osa ngangghuy online. Dhing la online kakabbhi. Anèka ghun sè ter-bhânterran, sèra sè palèng bhânter maso'aghi ka medsos, ghânèka sè palèng paju èlmona. Sehingga dhâggi'ân ana'-ana' kita, naudzubillah tsumma naudzubillah, ana'-ana' umat Islam ini bisa menjadi korban daripada ponapa nyamana, medsos panèka. Nèka naudzubillah tsumma naudzubillah. Artèna mereka panèka maso'aghi akidah, ideologi, cè' ghâmpangnga ghâbây neng medsos panèka. Tapè jhughân napa nyamana santrè-santrè, mon santrè ka'dinto, alhamdulillah, ya kan? Nah, mangkèn nèka neng bâdâ grup-grup neng WA, masyaallah, luar biasa. parjuwanganna. Katon peddhâng, duh, ghulâ apangrasa lakar. Duh, mon pas tadâ' rè-santrè nga' kalabân, bânnè ghun kalabân malolo, ka santrè ka'emma bhâi. Sè bisa, sè ghi' kenceng kaangghuy parjuwangan. Pas enga' apa dhâddhina enga' sadhiyâ rè. Madhurâ ètèmbhâng bân Jhâbâ saos nèka jhâu, ma'. Ngghi. Nèka nunju'aghi karana è Madhurâ panèka lagghi' orèng panèka lagghi' napa nyamana lebbi parcajâ dâ' ka Al-Qur'an, lebbi parcajâ dâ' ka hadis ètèmbhâng bân dâ' ka medsos. Neng akhir zaman panèka yang menjadi ancaman adalah la yabqa minal Islami illa ismuhu. Islam hanya akan tinggal namanya saja. Ghun karè nyamana dhâggi' Islam. Tapè orèng pon la ta' Islam polè pona. Nganggep sè mamatè panèka corona. Sè masakè' corona. Bhâkal terjadi panèka para jemaah. Marèna panèka, marèna corona nèka, insyaallah bâdâ polè panèka sè sara'an polè nèka ghi. Nah, bân orèng nèka bhâkal bânnya' sè tako'an polè panèka. Bisa terjadi, sabâb molaè dâri awal, isu-isu sè dâri Cèna panèka, kabbhi sè sebbhut ghulâ ghellâ' ka'dissa', cè' dâri Cèna kabbhi. Sampè' ka isu corona terakhir panèka, dâri Cèna. Nèka bhâkal bâdâ sè lebbi sara polè, ghu'-lagghu'. Mon pasanan mangkèn panèka ghi' ta' sesuai bân karebbhâ, ghi' ta' dâpa' ka maksimal target mereka, maka panèka bhâkal bâdâ polè isu-isu sè bisa mengendalikan, sè bisa mèngkot umat Islam. Umat Islam nèka èpèngkot. Ta' bisa ngalakonè kawâjibhânna nèka. Sampè' ri'-bâri' panèka bânnya' masjid ètotop. Èngghi. Alhamdulillah, kèng neng Madhurâ èparèngè salamet. Bânnè kèng salamet, bâdâ pon sè amolaè notop kèya kèng ghun. Napa nyamana èngghi, karana ghi' bânnya' sè ta' ètotop, akhèrra noro' sè ta' notop. Bânnya' pon, è Sumenep nèka. Nèka tello' masjid neng kottha panèka saos sè ampon la ètotop. Tapè alhamdulillah, sabâb Masjid Jami' pagghun ta' notop, sè laèn pagghun ta' notop, akhèrra pagghun tadâ' sè notop. Kita sebenarnya perasaan, kita juga tersinggung ketika masjid yang menjadi ikon Islam ternyata panèka nilainya lebih jorok ètèmbhâng bân pasar. Bâdâ masjid, bâdâ pasar. Apolong panèka? Sè ètotop rè-kèra pasar napa masjid? Napa? Masjid napa pasar rè-kèra? Tersinggung napa bhunten kaulâ bân sampèyan? Sakè' atè napa bhunten? Ma' pas masjid panèka sè lebbi berpotensi ka panyakè' ètèmbhâng bân pasar. Berarti kan èangghep lebbi kotor masjid. Sampè' mon masjid panèka, masya Allah, pangapora. Nèka nè, napa nyamana? Lama'an. Nèka èsemprot. È bâbâ panèka èsemprot. Masya Allah. Bilâ corona sè nyellet-nyellet ka ghânèka, ya Allah. Mon ta' kèng ghun panghinaan. Masya Allah, sakè' atè ketika orèng Islam panèka patèn pahèrèkan patèn rèng kafir, èngghi. Nah, èsabâ' pan dhusa, pas èsabâ' ka lem kobhurân, ta' osa pandi'in. Èngghi. Ta' osa sambhâjângaghi, èngghi. Nah, pas ta' osa bunduk. Masya Allah. Nèka sanget perasaan. Pahèrèkan PKI napa nèka? Ta' rèng mon PKI jhâ' nga' nèka carana. Nèka kan rèng Islam. Coma alhamdulillah, her-aher panèka ampon la molaè bânnya' orèng sè ta' parcajâ. Bânnè kèng polana dhâbuna Kanjeng Nabi ternyata ghi. Tapè melihat di lapangan, bâdâ neng è lao'na panèka, Ma', Talang Siringna. Nèka ampon la marè èkobhurraghi. Ternyata lab sè dâri Jakarta ghi' buru dâteng, la kan la marè. Nèka positif corona. Positif corona. Nèka menolar. Jhât menolar, kamma nèka tadâ' sakalè sè nolar nèka, ya. Jhât nèka sè kabbhi nèka molaè ghellâ' nèka sè aladhi nèka. Ternyata bhenderrân sè Kanjeng Nabi, èngghi. Èngghi napa èngghi? Bâdâ neng è bâru panèka, para jamaah. È bâru panèka. Nèka ampon la ècap corona, positif corona. Ampon la ngangghuy protokol corona pon. Sambi panèka, ampon la èkawal segala macam. Dâpa' ka tengnga jhâlân, èambâ' pas bân rèng bâru panèka. Hah? Coronana èambâ'. Alhamdulillah, para jamaah. Bânnè ghun ngambâ'-ngambâ' ngangghuy tana. Bânnè ngangghuy tana kosong, bânnè. Ngangghuy napa? Asli Madhurâ. Nyambâ', bâh, osa pakalowar, mon ta' èpakalowar, èsandhingè narè' sampèyan. Alhamdulillah, burung coronana. Alhamdulillah. Berarti penolakan corona ini kenapa? Napa? Masa? Mon ngangghuy arè', sobung sè dhâddhiyâ corona. Èman ka'dimman kennengngan. Arè' ghi' bâto otabâ napa nyaman, Guru? Kol-pokol pokokna. Nèka alhamdulillah, salamet burung sè corona. Berarti ada kata ongghu nèka, ghi. Nah, ma' bâdâ rung-burunganna. Ghi. Nyongkolèn arè' burung. Oh, berarti ta' apa-apa. Dâpa' kassa' pas langsung, iyâ, mon kèng lakaran arèya corona rèya nyebbhâr ongghu, mon kèng corona rèya nolar ongghu, dinala engko' malè matè dâ'-kadâ' èko. Wah, langsung, ma', bungkal kabbhi, ta' ngangghuy anu, bhunten, ta' ngangghuy kan ghedhâng, langsung èsabâ' ka kantona kabbhi. Mon kèng lakaran corona arèya ongghuwân bân nyebbhâr, la engko' lè matè kadâ' èko. Kabbhi nèka sajrukong idin, tadâ' pan-panapan sakalè. Ta' nyello cèthak dâ' Alhamdulillah. Neng èto bintang bâdâ jhughân para jamaah. Panèka alhamdulillah, èrebbhu', èrebbhu'. Di-budina tadâ' napa. Ma' ka'emma sè bâdâ buktèna ghânèka sè pas nolar, nolar, nolar. Sobung. Sobung. Oh, jhâ' rèng jân bânnya' ongghu nèka. Terbukti sajân bânnya', sajân bânnya', sajân bânnya'. Menyebar ka sa-ngosa. Bâh, mon mètong orèng sakè' pagghun nyebar. Ngghi napa ngghi? Tèka kè' ghighi padâ. Coba sarè rèng kè' ghighi nèka bitong bân sampèyan. Lagghu' bitong polè. Dimma sè? Oh, bisa nyebar ka dâ' essa'. Oh, nyebar polè ka dâ' essa'. È Jakarta rèng kè' ghighi. Sarè ghânèka ghi, kan. Kan èsarè tuh, kan. Jhâ' ma' naparana ghâllu sè nyarè, ngghi. Polisi nyarè. Dokter nyarè. Kalèbun nyarè. Apa? Sapaan sè nyarè corona? Sè ètanya'aghi ètemmo coronana. Ta' tao kèya, jâ. Padâ ta' tao. Iyâ ta' ètemmo berarti. Dhâddhi, kaulâ nèka ta' rèng pasanan enga' ka na'-kana' tèla teppa' ècokot-cokot bhâung. Sènga'-sènga' bâdâ bhâung, bâdâ bhâung, èkowa. Hei, na'-kana' sè èco-koco nangès napa bhunten? Nangès napa bhunten? Nangès. Mon sè co-ngoco? Aghellâ'ân. Èngghi napa èngghi? Mon sè co-ngoco aghellâ'ân. Jhâ' rè sè co-ngoco, tao jhâ' bâdâ. Jhâ' tadâ' bhâu. Tapè mon orèng sè kecca' ta' ka na'-kana' bhuru ngoca', "Bâdâ bhâung, bâdâ bhâung," mon èkowa. È dimma, è dimma èkowa. Harus sè kecca' rowa. Pas ta' lem tako', iyâ mon ta' tako', iyâ bhuru ta' èko'-tako'. Kèng mon tako', èko' jhân èko'-tako'. Tako' bâ'na kabbhi ka sèngko', dhâbuna Habib Faisal. Rèng kafir nèka ngoca', "Tako' bâ'na kabbhi rèng Islam dâ' ka sèngko'. Mon bâ'na la tako', maka bân sèngko' jhân èko'-tako' sakalè." Mon sè tako' biyasana ghânèka jhâ' sè lako ècapo' malolo. Èlu'-ghullu' nèka ta' onèng jhâ' dâ' remma nèka. Ri'-bâri' nèka ètotop, ma' neng è puskesmas dhibi' sè jhâ' lakar pong-totopong, jhân ghâbây kan? Enca'na protokol kesehatan, protokol kesakitan mon sanèka nèka. Nah, apa ètong bighi', jhâ'? Èdingèn ghulâ ta' patè nganèk, ta' patè atanya kèya mon dengan. Kè ghun notop ri'-bâri'na 14 arè. Sè capo' sapa, jhâ'? Orèng puskesmas dhibi'. Adâ' iyâ jârèya, jhâ'. Palsu. Mon aca-aca'an nyebbhâr, pagghun nyebbhâr nyaman panyakè'. Panyakè' napa bhâi? Bitong terros. Bân atamba terros. Aduh, atamba polè, atamba polè. Bâh, mon mètong orèng sakè', sè èbitong ternyata orèng panas, ètamba'aghi. Bâdâ sè flu polè, tamba'aghi polè. Bâdâ sè bâto', tamba'aghi polè. Bâdâ sè tapegghâ, tamba'aghi polè. Iyâ ta' lem korang. Jhâ' tadâ' korangnga sakalè. Sè bârâs pagghun ta' èkorangngaghi, ta. Bâdâ tamba'an malolo. Sampè' ka kiamat pagghun bâdâ tamba'anna. Panyakè' panèka tantarana Allah. "Wa la ya'lamu junuda rabbika illa hu." Ta' onèng bhunten dâ' ka tantarana Allah kacowali namong Allah. Sè onèng ka panyakè' bilâ sè dâtengnga, entar ka'emma, entar ka'emma. Sè onèng namong Allah. Bânnè pamarènta, pamarènta ta' kèra tao. Wah, bâdâ perpanjangan, perpanjangan panyakè' 14 arè, kok, ya. Siyah. Ma' bâdâ perpanjangan. Marè 14 arè, èperpanjang polè nèka mangkèn. Nah, perpanjang polè, perpanjang polè. Ma' bâdâ perpanjanganna. Sapa kèng sè aberri' panyakè' ghâllu? Nah, nah. Panyakè' nèka dâri Allah, bânnè corona sè masakè'. Èngghi. Sè mamatè jhughân Allah, bânnè, la ilaha illallah. Sè maodi' bânnè corona. Sè masakè' bânnè corona. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, sobung Pangèran angèng Allah, Muhammadur Rasulullah, Nabi Muhammad utusan Allah. La ilaha illallah, sè masèhat namong La ilaha illallah, sè masakè' jhughân. La ilaha illallah. La ilaha illallah, sè maodi' namong. La ilaha illallah, sè mamatè jhughân. La ilaha illallah. Dhâddhi, ketika kita panèka ècapo', napa nyamana bâlâi, bâlâina dhunnya, bâlâina aghâma langkong-langkong, panèka kembali kepada Allah. Bânnè sajân majhâu dâri Allah. Bânnè sajân nèngghâllaghi masjid, tapè sajân pasemma' ka masjid. Mon orèng dhimèn ketika bâdâ parsoalan-parsoalan sè èangghep bencana, maka panèka entar ka masjid, bânnè notop masjid. Uh, ta' ollè ka masjid, arapa polana? Tako' sakè', ghi. Nah, bâdâ ghi odhurrâ Jum'at tako' sakè'. Napa? Sè biyasa odhur nèka mon sakè', kan, ghi? Mon tako' sakè'. Engko' tako' mèkkè' ghighi mon tarèng. Odhur. Nah. Ah, engko' tako' mè' palengngen polana. Kèng ta' palengngen, jâ'. Ah, enjâ', sehat kok, iyâ. Iyâ, mangkat. Èngghi napa èngghi? Kan sanèka, ghi? Èngghi. Bân ma' ta' entar ka masjid. Engko' tako' mè' tapeggâ. Kèng ta' tapeggâ. Enjâ' sehat kok. Iyâ, kèng tako' bân. Siya. Tako' mè' tatemmo bân tapeggâ neng tengnga jhâlân. Jârèya engko' sè èkatako'. Dhâddhi engko' ta' entar ka masjid. Ta' osa entar ka masjid sanèka. Nah, sè odhur orèng sè, mon ghun bâdâ orèng sakè' sèttong, sè laèn pagghun wajib. Èngghi napa èngghi? Mon pasanan masjid sè ètotop, berarti kan pas ta' ollè ajum'at nyamana èngghi. È masjid ètotop, è pasar ta' ètotop, è mall-mall ta' ètotop. Bâdâ mall. Bânnè Mulyadi. Neng è pabrik-pabrik ta' ètotop, umpamana. Berarti panèka kan bânnè kèng ngatasè kerumunan massa nyamana, kan? Berarti ghun ngatasè dâ' remma neng è masjid nèka sè tadâ' orèng kan ghun sanèka artèna. Mon kèng lakaran Napa kerumunan massa panèka bisa berpotensi kaangghuy panyakè'? Anapa ma' sè laèn ta'? Napa nyaman? Ma' ta' ètotok, kan sanèka ghi. Mon neng pondok-pondok pesantren, kadhung nèko sarat tes nèka, tes nèka, segala macam. Mon sè entar ka masjid panèka osa ghi, ya tes ghâllu reng sabhârâng. Pangajiân-pangajiân ta' ollè polana kerumunan massa. Tapè ternyata mon tokang ko'-nako'en ta' rèng akonser, ènggi? Ènggi napa ènggi? Akonser. Sè akonser tako' napa bhunten? Nah, onèng ka konser, ta'? Konser. Adansa-dansa, bâdâ lakè' binè' pon ghi-ghiyan. Nah, anèka ternyata ta' tako'. Nah, apa bhidhâna bân pangajiân? Ènggi napa ènggi? Ma' mon konser, ta' apa-napa, mon nèka pas apa-napa, ya orèng. Sè anè panèka dhâng-kadhâng nè'-binè' panèka mon empèyan bhâreng bân binèna, ghi? Empèyan nèka nyetir, binèna empèyan nèka ta' ollè nennengngè pèngghirra nèka, empèyan. Dhâddhi osa nennengngè jhâ' budi. Ta' ollè pas jhâr-jhâjhâr. Anapa polana? Tako' mè' berpotensi corona. Siyah. Mon jhâ' la binèna masa' ta' tao jhâ' la karè ghellu' malolo bân malem. Jhâ' sangè lu'-ghellu' panèka corona. Wuh, insyaallah empèyan corona kabbhi nèka. Kenyataannya kan bhunten nèka kan? Mon ka binèna sampèyan nèka ampon la biyasa, ghi, biyasa pet-rapet, kenapa dengan orang Islam yang lain sampèyan nèka tidak mau merapat? Ènggi. Napa nèka, bâdâ napa di balik panèka? Makana sampèyan panèka para jamaah, nèka jangan-jangan dhâggi'ân kèng ghun terro èyaduwâ akan dipecah belah sesama umat Islam. Kita tako' ka bhendhuna Allah, polana Allah Ta'ala. Ghi' bellum apa-apa la èsangka bân sampèyan, nèka èsangka aberri'â panyakè' ka sampèyan. Kan su'udzon ka Allah. Ènggi napa ènggi? Ènggi napa ènggi? Ma' onèng jhâ' Allah Ta'ala aberri' panyakè' ka sampèyan. Kan ta' onèng lagi. Pahusnudzon dâ' ka Allah. "Ana inda dzanni abdi bi." Dâ' remma ca'na sangka'anna kabulâ ka sèngko'. Dhâddhi jhâ' sampè' nyangka ka sèngko' sè bâ'-jhubâ'. Sanèka seakan-akan sanèka, kan? Malè ta' èberri' kajhubâ'ân. Pabhâghus sangka. "Wa yu'jibunil fa'lu," dhâbuna Kanjeng Nabi. Sè lebur kan orèng optimis, sè rajâ atè, wa, sè ta' tako'an. Sanèka mon dhâbuna Kanjeng Nabi, bânnè na'as rèya, polana rèya adwa, tiroh, bân samacem nèka ta' èbâghi bi' Kanjeng Nabi, tadâ' kabbhi ditiadakan, dinafikan, pas sè bâdâ namong "Wa yu'jibunil fa'lu," sè lebur engko' rè mon ka orèng sè napa nyamana rajâ atè. Enga' orèng-orèng dhimèn ketika èko'-tako' bân moso, bânnè jhân tako', tapè sajân bângal. Napa sè terjadi ketika èko'-tako' ternyata sajân bângal? Maka yang terjadi ternyata kemenangan-kemenangan bagi umat Islam. "Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u ridwanallah wallahu dzu fadlin adzim." Orèng-orèng Islam sè èko'-tako' bân orèng-orèng kafir. Orèng-orèng kafir mangkèn nèka ampon la agabung kakabbhi. Ampon agabung kabbhi kaangghuy matè'è sampèyan kabbhi. Empèyan jhâ' ngal-bângal, èko'-tako' bân orèng kafir. Tapè, dâ' remma sikap umat Islam, fazadahum imana. Bânnè sajân tako', tapè sajân bângal, sajân iman. Wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Mereka mengatakan, Allah sè nyokobhin kaulâ. Allah sè èpasraè kaulâ. Sebaik-baik zat sè èpasraè panèka Allah. Kaulâ pasra ka Allah. Allah sè mamennengnga, Allah sè makowata, Allah sè majhâjâ. Napa sè èparèngaghi bân Allah bagi orèng sè bisa menyikapi kot-panakotta, gertak sambalnya orèng-orèng moso ketika napa nyamana èhadapin kalabân gentle, ternyata bâdâ beberapa paparèng bi' Allah Ta'ala, minimal empa' paparèng. Pertama, fanqalabu bi ni'matin minallah. Panèka bekas molè è dâlem kabâdâ'ân ollè nè'mat dâri Allah. Nè'mat panèka kemenangan. Menang terhadap orèng-orèng kafir ternyata. Nah, mon kita panèka èko'-tako', tako' ongghu, kala kita nèka ka orèng kafir. Makana mangkèn panèka ampon la bâdâ, napa nyamana, dhâng-ondhâng sè ngalarang komunis panèka ampon la ta' èsabâ'â neng dhâng-ondhâng pon. Dhâddhi bhâkal ollè polè panèka komunis. Tapè manabi kita panèka ketika èko'-tako' ta' tako', insyaallah pagghun mennang kita. Fanqalabu bi ni'matin minallah. Wa fadlin, bân ollè fadl. Fadl nèka sè èmaksod èngghi panèka keuntungan dalam kasab. Kasab èparèngè kaontongan. Mangkèn orèng tanè ta' patè ontong. Èngghi napa èngghi? Orèng dhâghâng jhughân ta' patè ontong. Èngghi napa èngghi? Mungkin karena polana ta' zadahum imana. Panèka polana imanna sajân merosot. Bânnè sajân atamba, sajân kowat iman. Sehingga napa sè èparèngaghi bân Allah Ta'ala? Orèng tanè mangkèn atanè bânnya' sè èkakan tèkos. Èngghi? Bâdâ ghi kassa' emba-emba. Nèka neng ka'anto nèka bânnya' èkakan tèkos. Nèka sè tanè. Sè adhâghâng nèka mangkèn, sè dâri Jakarta molè, dâri Bali molè, dâri Lombok molè, dâri man-ka'amman molè, polana ampon la ta' laku polè. Nèka jân ta' ollè kaontongan, tadâ' fadl nèka. Kemudian sè nomer tello', lam yamsashum su'un. Ta' ècapo' kajhubâ'ân, ta' ècapo' kapalangan. Orèng bâkto ghânèka ketika èhadapin kalabân bângal, ternyata napa nyamana ta' loka, satu orang pun ta' loka, bhunten. Satu orang pun ta' matè, bhunten. Wattaba'u ridwanallah, bân ngaollè karidhâ'ânèpon Allah. Panèka manabi kita hadapin kalabân zadahum imana. Kita tawakkal ka Allah. Ikhtiar, èngghi sè realistis saos sè ikhtiar panèka, kan? Sampèyan ikhtiar panèka mon jhât bâdâ macan, nyèngghâ sampèyan mon jhât bâdâ macan. Èngghi napa èngghi? Mon ghun tako' dâri macan sampèyan nèka tako' ongghu, nèka nyamana sampèyan nèka kèto'. Èngghi, bânnè ikhtiar. Èngghi. Ikhtiar nèka mon jhât la kala jelas bâdâ pan-ponapan, buru. Mon sampèyan tadâ' pan-ponapan, pas tako' malolo. Dhing ètanya'aghi koronana ta' tao. Èngghi kan? È ka'emma korona? Iyâ, tako' mè' dissa', engko' tako' malolo. Yâ kan? Nèka bânnè ikhtiar, tapè lemahnya keimanan. Mon sampèyan bâdâ macan neng ka'anto, nyèngghâ sampèyan nèka ikhtiar nyamana. Èngghi. Mon è ka'issa' bâdâ jhurâng, nyèngghâ sampèyan jhâ' entar ka jhurâng. Nèka nyamana ikhtiar. Amon jhâ' tadâ' jhurâng, tadâ' napa, dhu, tako' mè' bâdâ jhurâng, tako' mè' bâdâ jhurâng. Nah, bânnè ikhtiar nèka nyamana ghilâ, stres. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mon jhât la kala bâdâ duri, la, jhâ' lèbât nèna duri polana. Mon jhât bâdâ duri, mon jhât tadâ' duri, tako' mè' bâdâ. Ah, mon tako' mè' bâdâ, anèka nyamana bâgiyân dâri stres. Èngghi, alias korang akal. Mon jhât tadâ' pa-apa, tako' mè' pas mè' ro mè'. Kan corona kan ghun mè'-mè' nèka. Nah, tako' mè' pas corona, tako' mè' pas bâdâ, tako' mè', kèng tadâ', iyâ tadâ', kèng tako' mè' pas bâdâ. Ah. Anèka nyamana nèka orèng kèto' mon sanèka. Pas ta' entara masjid, pas ta' entara Jumat, polana tako' kan nèka. Jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kènto ghi' kalabân barokana bângaseppona almarhum, jhughân mungkin bân ru-ghuruna beliau, baik sè neng è Sidogiri, sè è Tepota kabbhi panèka. Alhamdulillah, ka'anto panèka napa nyamana tamaso' sè luar biasa, nèka kan? Luar biasa. Ghi' pagghun tetep berjalan seperti biasanya. Bahkan mangkèn panèka, ghi, mangkèn panèka, napa nyamana nèka pon la, panitia nèka pon la ghâ'-ghâ'ân èterrossaghi napa enjâ'? Èterrossaghi napa enjâ'? Tapè nèka bânnè tako' ka corona, tako' ka sesara'an bân corona. Bâdâ sesara'an bân corona. Napa? Napa? Sè neggu' tèngghâr ghâruwa tako'. Bânnè tako' ka corona, tapè tako' ka sesara'an bân corona. Tapè alhamdulillah, ghi' ollè barokana napa nyamana, muassis bân sadhâjâ keluarga-keluarga, sareng ghuru-ghuru Al-Is'af. Alhamdulillah, tetep ajhâlân kalabân saè mangkèn. Alhamdulillah. Dhimèn jhughân polana bâdâ masukan dâri Jember. Dâri Jember panèka pangara napa nyamana, mènta kaangghuy diundur jhâ' mon lagi sampè' kabâdâ'ân betul-betul kondusif. Tapè, alhamdulillah, nèka bâdâ sè rabu jhughân dâri Jember jâ' nèka. Alhamdulillah. Dâri Jhâbâ jhughân rabu kabbhi. Alhamdulillah. Mandhâr-mandhâr terrossaghi bân Allah Ta'ala. Pondhuk pesantren terros èraksa bân ajunanèpon Allah. Malar mandhâr èparèngana salamet dâri ponapan tipu dayana orèng-orèng kafir. Malar mandhâr èparèngana salamet dâri napa nyamana, dâri perdayana orèng-orèng kafir. Malar mandhâr ta' èpo-tepo bân orèng kafir. Amin ya rabbal alamin. Malar mandhâr ghi' ollèya barokana sadhâjâ para ghuru. Ollè barokana kegiatan-kegiatan sè bânnè ka'dinto yang alhamdulillah ka'dinto panèka betul-betul karena Allah. Betul-betul karena Allah. Ampon la, napa nyamana ta' kèr-mèkkèrè tadâ' ijazah napa, napa ta' kèr-mèkkèrè ijazah. È ka'emma mon masa-masa mangkèn nèka. Jhâ' rèng mangkèn nèka biyasana mon tadâ' ijazahna tadâ' rèng mondhuk. Èngghi. Tapè alhamdulillah, è ka'dinto ta' osa ijazah, iyâ tèka bâdâ ijazah ghun jâsa'an sè bâdâ kan. Nah, jâsa'an, tèka ijazah èngghi ijazah internal pesantren ka'dinto nèka. Tapè alhamdulillah laghi' terros bâdâ. Selama alumni-alumni panèka tetep yakin, ya, bân parcajâ dengan pendidikan yang ada di Pondok Pesantren Al-Is'af, ta' bhâkal tadâ' Al-Is'af nèka. Tapè mon alumnina dhibi' sè ampon la ta' patè parcajâ ka Al-Is'af, la nèka sè masalah, ya kan? Bisa tadâ' dhâggi' Al-Is'af nèka. Sabâb ponapa nyamana nèka? Nèka kan sè mondhuk mangkèn nèka kan jhâ' la ka tapottrana. Tapottrana berarti santrèna alumni-alumni ka'dinto kan? Nah, mon pasana dhâggi' alumni dhibi' sè ta' parcajâ, padâ rèma polè orèng laèn sè parcajâ. Polana dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yabqa minal Islami illa ismuhu," bhâkal terjadi Islam karè nyamana, "wa la minal Qur'ani illa rasmuhu." Al-Qur'an ghun karè tolèsanna. "Masajiduhum yauma idzin amirah wa hiya minal huda kharab." Masjid-masjid panèka mentereng-mentereng, tapè ampon la ta' èssè kabhâghusân, dhâbuna Kanjeng Nabi neng akhir zaman. Dâ'emma ta' èssè kabhâghusân? Mon ètotop, èssè napa? Èngghi, èssè rengngè' palèng. "Wa ulama'uhum syarru ulama tahta adimis sama." Neng akhir zaman panèka, ulama panèka menjadi orèng sè palèng jhubâ' yang ada di bawah kolong langit. Anapa polana? "Minhum takhrujul fitnah, takhrujul fitnah, wa ilaihim ta'ud." Sabâb fitnah dhâggi' akan keluar dari ulama. Ulama yang berfatwa dhâggi' nèka ta' ollè napa nyamana ghi. Ta' ollè ajum'at ka masjid, mon ajum'at neng bengkona bi'-dhibi' sè bângè kowa. Tapè, "Wa ilaihim ta'ud," dhâggi' akan kembali lagi dosanya kepada ulama sè afatwa. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Mala mandhâr saos sè manfaat fid dunya wal akhirah. Nèka èngghi kelatan nèka pun kita lestari. Moga-moga saos hadirèpon para alumni dâ' tempat ka'dinto dhâddhiyâ sajân barokana pesantren ka'dinto. Bân malar mandhâr sè hadir ka'dinto jhughân ollè barokana pesantren ka'dinto. Ponapa sè ampon disumbangkan para ajunan sadhâjâ dâ' pondok pesantren panèka cokop rajâ ponan. Ponapa sè èsumbangngaghi para ajunan kalabân hadir dan pengorbanan, napa nyamana bâktona pengorbanan, transportasi, konsumsi dan semacamnya, nèka ampon la cokop rajâ. Bânnya' sè ampon la èsumbangngaghi para ajunan sadhâjâ. Namong sè èsumbangngaghi pesantren ka panjhennengngan panèka jhâu lebbi rajâ polè. Èngghi, napa polana? Mon sampèyan entar ka'dinto palèng ghun napa nyamana aberri' berkat ka sabhârengan, tapè sampèyan molè ollè berkat sabhârengan kabbhi nèka ollè barokana pesantren. Moga-moga saos molè kalabân nyambi barokah di pesantren. Molè kalabân nyambi keyakinan sè mantep dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alamat molè kalabân ta' nyambi dhusa polè. Amin ya rabbal alamin. Ollè barokana sadhâjâ para ulama, para kèyaè sè bâdâ è attas panèka. Amin ya rabbal alamin. Dâri bhâdhân kaulâ atas nama Ketua Romsis, nyo'on ma'ap sè sarajâ-rajâna manabi bâdâ kakorangan-kakorangan, katopalan-katopalan, baik è dâlem palaksanaan samangkèn panèka maupun jhughân è dâlem kegiatan-kegiatan rutin dalam setiap bulanèpon panèka, nyo'on ma'ap sè sarajâ-rajâna. Dan kaulâ sanget bhunga manabi bâdâ napa nyamana semacam kritik-kritik yang sifatnya konstruktif dâ' ka dhân kaulâ berkenaan kalabân pondok pesantren ka'dinto maupun jhughân langkong-langkong panapanya, tor jhughân è dâlem Romsis panèka, dâlem organisasi ka'dinto. Dhâddhi nyo'ona masukan-masukan dâri para ajunan sehingga Romsis ke depan panèka bhâkal sajân eksis, sajân bhâghus, sajân samporna. Mator sakalangkong manabi para ajunan sadhâjâ ampon la maso' kabbhi ka Romsis, manabi laghi' bâdâ di antara sè hadir samangkèn, ternyata ghi' ta' maso' dâ' ka Romsis, ghi' ta' pernah ngèrèng dâ' ka kegiatan-kegiatan Romsis, èso'ona kaangghuy ngèrèng jhughân dâ' kegiatan Romsis panèka. Nèka bânnya'an sè ta' noro' napa bânnya'an sè noro' nèka? Nah, dhâddhi nèka lebbi-lebbi jhân alumni, kan. Tèka bânnè alumni, nèka sanget èkabhunga manabi bisa apolong sareng tan-tarètan alumni neng è Ramsis. Alhamdulillah, mangkèn panèka tabarruk kalabân Pondok Pesantren Sidogiri, è ka'anto panèka setiap Ramsis panèka èrabuin dâri majelis keluarga. Alhamdulillah, nèka luar biasa panèka. Termasuk juga dâri beliau dhibi' è dâlem tengah-tengah kesibukanèpon pengasuh è ka'dinto laghi' bisa nyempataghi dengan polè tugas bân sè nyamana. Bân Tad Fauzan. Sih, Tad Fauzan nèka sè atugas kiyaè. Hebat. Kamma Tad Fauzan. Kassa' sè maghi jadwal. Ini alhamdulillah bisa sampè' hadir dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Sè jhâ' sakènga ta' kèng karana ka'dinto, bilâ sampèyan nèka ngatorna kiyaè, malarat. Èngghi napa èngghi? Tapè bâdâ Ramsis, tèka ghun bu' jhâ' malahiyan, bâh, èrabuin kiyaè. Alhamdulillah. Moga-moga saos èparèng manfaat di dunya dan akhirat. Terakhir, tojjhung sapora'an sadhâjâ èngghi. Pas jhâ' kaloppaèn, maos hasbunallah wa ni'mal wakil. Sebagaimana è dâlem Al-Qur'an ghellâ', ma'lè ollè kemenangan, ma'lè kasabâ, ma'lè barokah, ma'lè ta' ècapo'èn kapalangan-kapalangan, ma'lè ngolè ridhâna Allah, ma'lè fanqalabu bi ni'matin minallah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah. Wallahu dzu fadlin adzim. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.